Gatonye is the kingpin of Mount Kenya region. Yeah, ko makadama gatondo ariri. Kigo kira ndaruma gukiega biu. Nä kä ihå kä nä kä o kä arä kä horeri bagwätaga kä ihå kä u nä kä o kä arä kä ega biå ici ingä tånaga thegere no murahuhu nginya hä ndä ĩmwe ngä andä kana rä u ndä ragathemba ngä andä ka basi ya baibu ngiuga rä u na ndikå coka kwaria maå ndå ma ciaca ngä å ka ngä andä ka Ngai nä arä tå heaga hinya atä I can do everything through Christ who gives me strength. Komenti ka mbere gaukire ati we me hau kirigo hatiriri urapupuha kirigo kinya basi ya Bible na nä å raigua gå thiä pupu maå ndå marä a ndagereirio rä rä u andå aya nä maraiga atä rä rä maherete nä maå ndå marä a må ndå onaga makamomakia agamethå ire må konyo na nä ndä ramera nginya mamu wanyu nä må kå rino matigakorwo nä mwethå ire må konyo må kå rino å cio nä o ndå irä tie na mahoya